Diyos maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pagpicture, pagtext, urog na sa laogan Santa Misa. Mantinuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaibo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan as sinautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin mo niya na mamatian mina an padusang balik an sa mong pag-abuso asin kapabayaan.
Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-inita, nagdadakol as nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo o na maging maresponsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwa, Diyos maray na hapon sa inugabos, mga tugang, ngunya na aldaw, memorial ni San Francisco Javier, Padi. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat para sa birthday ni Franz Joseph, ni Roslyn R. Cabanyero, for the blessings ni Maria Claudine Nicole Celedonio. Pasasalamat man ni Sara Artiaga and family, G. and Connie Gapayaw, Joseph Pulvinar and family, Sam Nunez and family, and ni Prince Raymond Aban. Special na kahagadan for peaceful family, kahagadan ni Roslyn R. Cabanyero, for passing the BUSET exam ni Justin Gabriel B. Abiera. Special kahagadan ni Dr. Jean A. Mirandilla. For good health, kahagadan ni Sara Artiaga and family. For safe trip of Charissa and Sean, kahagadan ni Sara Artiaga and family. For normal ultrasound results, ni Reynita Apalit. Special man na kahagadan ni Eileen Diato and Kansarong Anonymous. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Grace, kahagadan ni Angelica, Christian and Kim. Sa kalag ni May, kan Navera family. Kay Manuel Marlo, ni Eden Lanusa and children. Rafael, kan Santillan family. Sa kalag ni na Bernardo Loreto, asin para sa 40 days of Marlo, kahagadan ni Sara Artiaga and family. Sa kalag ni Dolcissimo, ni Mr. and Mrs. Donier Altavano, kay Filimon, ni Delia Castuera, Saturnino and Flaviana, kan Labanda family, Domingo Sr. and Osos, ni Joseph Pulvinar and family, kay Miguel, kang Laots family, Jeneth, ni Jessa Peñaflor, kay Anecleta, ni Caroline A. Serrano, Raul asin Tintin, kang Valeriano family, sa kalag ni Joan, ni Jennifer Adra Barrios, kay Jeffrey Ivan, ni Eileen Diato, Florante, kan Azania family, Bonifacia, ni Roseline Lovendino, kay Teresita, ni Elian Armenia, Ronaldo and Osos, ni Ramil Angeles, asin man sa kalag ni Teresa, kahagadan ni Cheryl T. Bitara. Matinog na po ang gabos sa pagpuon.
Ita nagkakatiripon sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kapiestahan ngunya ni San Francisco Javier, saro siya sa kaiba ni San Ignacio de Loyola, fundador kan Society of Jesus or Jesuits. Siya man ang patron kan mga foreign missionaries. Nag-mission siya sa Sri Lanka, sa India, sa Indonesia, Malaysia, as in Japan. Naka-convert nin more than 40,000 na mga tao na maging Kristiyano. Kaya pinagkukonsider siya sa mga pinakadakulang misyonero puon pa kan apostolic times. Lugod ma-inspirar kita kan buhay ni San Francisco Javier na kita man maging mahigo sa pagsaksi sa satuyang pagtubod sa paghiras kaini sa gabos na tao. Kanganing magkanigong magdulot kaning atang rumdumon na sin pagsulsulan ano sa tong mga kasalan. Jesus na kagurangnan, binabago mo ang samong buhay, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Hesu Kristo pinapatawad mo ang samong mga kasalan, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Jesus na kagurangnan, danay mo kami sinusurog sa atubang kan sa imong Ama, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. mamibi kita. O Diyos na nagtipunin dakul na tawo para sa imo, hulikan paghulit ni San Francisco Javier, warasan na ang mga puso kan mga paratubod, magliwanag sa imbod kan sa iyaman sa nang pagtubod, asin dawa sa in magugma sa gaos na kaakian, ang banal na simbahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo na bubuhay asin naghade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwas sa pamilya ni Hesi. Sarong sanga matubo hala sa iya mga gamot. Yaon sa iya ang espiritu ning kagurangnan, espiritu ning kadunongan, asin kaisipan, espiritu ning kahatolan, asin kapangyarihan, espiritu ning pakasabot, asin pagkatakot sa kagurangnan. Ang pagkatakot sa kagurangnan, iyo ang sa iyang kagayagayahan. Bakong huli sa nakikita ang sa iyang paghukom. Matanos ang sa iyang paghukom sa mga dukha. Mahusay ang sa iyang paghatol sa mga daing sukat. Ang sa iyang tataramon pamakol sa mga tawong daing puso. Ang sa iyang kahatolan, kagadanan sa mga tawong maraot. Katanosan ang hagkos sa iyang habayan, kaimbudan ang pamugkos na sa iyang ginagamit. Dangan ang mabangis na hayop, makikiiba sa kordero, ang tigre makikitubay sa kanding, ang ugbo nin baka, asin nin leon, mag-iibahan sa pagsabsab. Ang baka asin ang leon, magiging magkatuon, sa kaibahan magsasabsab nin dayami. An umboy magkakawat sa lungib kan halas. An kamot nin sadit na aki ibubugtak sa pinag-eerokan kan halas na remoranon. Daining karatan o pangratak nagigibuhon sa bulod kong banal, hulitaan mga banwaan mapapano nin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na pano nin mga tubig. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hesi, matindog bilang tanda sa katawohan, hahanapon kan mga banwaan,
asin an sa iyang harong, magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an katanosan mamomorak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagkod paman. An katanosan mamumurak sa saiyang kapanahonan, asin an katuninongan sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hade ang kahatolan, asin sa aki kan hade ang katanosan. Matanos siyang maghahade sa banwaan, ang nagtitios sa iyang maheherakan. An katanosan mamumurak sa saiyang kapanahonan, asin ang katuninongan sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumorak ang katanosan, magdadanay sagkod paman ang katuninongan. Siya maghahade poon sa daga, sagkod sa dagat, poon sa salong, sagkod sa mga puro kandaga. An katanosan mamumurak sa saiyang kapanahonan, asin ang katuninongan sagkod paman. Ililigtas niya ang mga dukha na nag-aagrangay, asin ang mga nagtitios na mayo nin nakidudumamay. Sa iyang maheherakan ang mga mapakumbaba, asin dukha, ang buhay nin mga dukha sa iyang ililigtas. An katanosan mamumurak sa saiyang kapanahonan, asin ang katuninongan sagkod paman. An sa iyang ngaran magdanay lugod sagkod paman, ang kabantogan kanya mapadagos siring sa aldaw, huli sa iya ang katawohan mag-aako nin bendisyon, aapodon siyang palada nin gabos na banwaan. An katanosan mamumurak sa saiyang kapanahonan, asin ang katuninongan sagkod paman. An pagrokyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus pano kan kaugmahan ni Espiritu Santo nagpangadyi. Pagumawon ka, Ama, kagurangnan nin langit asin daga, hulitaan mga bagay na ini tinago mo sa mga madunong asin may inadalan. Ipinahayag mo sa mga mapakumbaba. Pagumawon ka, Ama, hulita siring sa imong pinagmarhay. Daini nakakamidbid kun si Isay an aki, kundi an ama. Asin kun si Isay an ama, kundi an aki. Asin an buot pahayagan kan aki. Dangan nagkiling si Jesus sa mga disipulos, nagsabi sa inda, paladan ang mga mata na nakakahiling kan sa indong nahihiling. Totoong sinasabi ko sa indo, dakol na propeta asin hadi nagmaawot na makahiling kan sa indong nahihiling, asin dainin da nahiling. Buot makadangog kan sa indong nadadangog, asin dainin da nadangog. Ini ang marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Aramtana an panahonin Adviento, igwang duwang karakter. Enot ini
panahonin pagpreparar para sa selebrasyon kan Pasko. Sa Pasko, binabalikan ta ang pag-enot na pagdatong kan Mesiyas. Ang ikaduwang karakter iyon, panahonin pagpreparar para sa ikaduwang pagdatong ni Jesus sa katapusan kan panahon. Digdi tabi sa enot na pagbasa, nadangugtaan hali sa libro ni Propeta Isaías ang propesiya manungod sa Mesiyas na madatong. Enot ang Mesiyas magikan sa kapag-arakian, magikan sa family tree ni David. Nadangog tadigdi sarong supang maluwas sa pamilya ni Hesi. Sarong sanga matubo hali sa iyang mga gamot. Ining supang, ining sanga hali sa pamilya ni Hesi. Yun ni ang Mesiyas na madatong. Si Hesi, ama ni David. Si Jesus hali sa family tree ni David. Kaya, saro sa mga titulo na inaapod sa iya kan mga tao, kan si Jesus na bubuhay pa, tuman sa Israel, inaapod siyang aki ni David. Jesus, aki ni David. Paano hali siya sa family tree ni David? Si Jesus iyo ang fulfillment kan propesiya. Ikadua, digdi man sa propesiyang ini, ang Mesiyas na madatong, madara siya nin katuninungan, asin katanusan. Iyon na nga ni anadamugta simbag sa salmo, ang katanusan mamumurak sa iyang kapanahunan, asin ang katuninungan sagkod paman. Katanusan para sa mga duka, sa mga inaapi. Magayunon ang retrato digdikan katuninungan. Sudati hayop na nagkakao nin kapuhayop, daina iyan gigibuho niya. Sabi digdi, ang mabangis na hayop makikiiba sa kordero, ang tigre makikitubay sa kanding, ang ugbonin baka asin ang leon mag-iibahan sa pagsabsab. So dai nakakaunon kan leon ang karnero. Dai nakakaunon kan tigre ang ibang hayop. Kundi sabay sinda matuninong na magsasabsab, bako na magkaiwan. Uni pa ang sarong magayunon ding retrato, an umboy magkakawat sa lungib kan halas, an kamot nin sadit na aki, ibubugtak sa pinag-eerokan kan halas na rimuranon. There will be no harm, no violence, complete peace, harmony, unity in the world. Yun ni an minamabot kan puso ta, kan buhay ta. Si Jesus na ang Mesiyas, ang makakatao kaayan sa satuya gabos. Pinunan niya ini, kan siya magdigdi sa kinaban, magsakit asin magadan sa krus. Alagad ang kapanuan kani, mangyayari sa katapusan kan panahon. Sa ikaduwang pagdatong nin sa tuong kagurangnan. Digdi sa Ebanghelyo, nadangugta ang pangadji ni Jesus. Nagpapasalamat siya sa Ama. Ta ipinahayag niya, so kapahayagan o pagpamidid ni Jesus sa mga tao. Ipinahayag niya ini.
bako sa mga may inadalan o madunong, arog kan iskriba, pariseo, kan mga panahon, sindaan, abogado, eksperto kan banal na kasuratan, alagad, dainin ako, ano sa tuong kagurangnan. Sisay so mga nagtubod sa iya, mga dukha, mga makasalan, mga tawong simple, siring kan mga parasira, so inot na mga disipulos. Kaya sabi ni Jesus, ipinahayag mo ini sa mga mapakumbaba. Yutabi ni an kuldi barunta, lalo na sa panahon ni Adviento, an kapakumbabaan. Nganing si Jesus mamundag sa puso niya to. Sa ultimo digdi sa Ebanghelyo, sa huring kabtang, sabi ni Jesus sa mga disipulos, paladan kamo. Dakul na nagmaawot, makahiling kan sa indong nahihiling, ininda nahiling, mga propeta, mga hadi, kan panahon. Alagad nahihiling nindungon yan ang Mesiyas. Dakul na nagmaawot na madangog an sa iyang tingog, an sa iyang mga tataramon. Alagad na nadangog, kamo na dadangog nindo ako, ta ako ang Mesiyas. Ining pagpahayag ni Jesus na paladan ang mga disipulos, pinapanungod man sa tuya gabos. Kada bes na kita nagsisilibrar kan Santa Misa, nadadangog ta ang tingog din sa tuong kagurangnan. Kada bes na kinukonsagrar ang ostya asin arak, nahihiling ta, nasasabatan ta, inaako ta ang presensya din sa tuong kagurangnan. Ngunyan pa sana, sa selebrasyon kan liturhiya, minadatong na si Jesus, nananamitan ta na ang kapanuan in buhay. Minsan na ngani, ang kabilugan ka ini, makakamtan ta sa maabot na panahon, pero ngunyan, nananamitan ta na. Kaya kita paladan. Alagad ini nangyayari kung kita bukas ang isip, ang puso, kung kita may malinig na puso, may makusog na pagtubod, asin, bilog tang sa diri, idinusay ta para sa kagurangnan. Arog kan mga enot na disipulos na nagdangog, nag-ako kay Jesus sa buhay ninda. Iuman dapat ang attitude na gawiun ta sa roal daw kan sa tuyang pagkabuhay digdi sa kinaban. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa koasinin sa indungatang, magkandigong akoon kan Diyos samang makakaman. Akoon man lugod, gan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang na dinudulot mi sa imo sa pagrumdom ki San Francisco Javier. Asin warasan na siring na siya naglakbay sa mga harayong runa, hulikan sa iyang kamautan para sa kaligtasan nin katawuhan. Kaming tunay na nagsasaksi sa Ebanghelyo, maigot man na maghidali pasiring sa imo, kaibaan sa mong mga tugang.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo dapat matanos nakakaligtas, danay minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, panal na Ama, Diyos na makakamahan, asin daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Francisco Javier, pinapaugma mong gayo, an sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan, nin makidiyos na pagkabuhay, inuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan mga angeles sin santos, daing untok na minaawit kami, kanimno nin kaumuwan, daing tapos na nagsasabi. Panokan sa imo, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Palanan ang minatigdig, sa ngaran kang kagurangnan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal. Burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo. Maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat binakini, dangan itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis. Giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos sa sin maginom kay ni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sakop. Misteryo kan pagtubo.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, si San Francisco Javier, asin gabos na santos, na kaitupa na kapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa aral daw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ikada nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninongan in kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninongan sa lambansaro.
siya si Jesu Kristo, ang Mesiyas na enot nang nagdatong kan mga panahon sa banwaan in Israel, asin madatong giraray sa pagtausato kan kapanuan in kaligtasan. Ang kordero na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagmaw, umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos, an sa imong mga misteryo, magpalaad sa mo kan init nin pagkamuot, nahuli ka ini si San Francisco Javier, naglaad para sa kaligtasan nin mga kalag, tanganing kaming urog na maninigong naglalakaw sa samuyang pangapudan, magkamit kay iba niya kan premyo na panuga sa mga marhay na parapatandaan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Dios na makakaman Ama, asin aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa magdanay kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Para pakantan ka